Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama makaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sapa katagiti amin nga nakatuni ni ti Radyo Sagada 104.7 FM. Time check at eksaktong alas 12 ti malam katsak ni maingken nakarut kumublaaw iti naragsak nga panang celebrar iti may kanampulo kan talo nga founding anniversary ti munisipyo ti Sagada ken gawis MSDM Kapagayam nakaru katagiti tricycle drivers kakanayon nga nakatuni ni iti Radyo Sagada. Kan dagiti manait kan agababal ang kayo kablaawan iti na barang nga malam dagiti karpentero kan gardinero kablaaw nga wan labas na kat garud sumang baymanan ti Damdamag Radyo Sagada midday edition kat atu dagiti kangrunaan nga ulo kan detalye dagiti Damdamag itang Huwebes June 25, 2026. May ka-60 kan talo nga founding anniversary ti Sagada na celebrary tangal daw. Kampanya ti kinatalga ti eskwelahan ken komunidad pinairtang ti kapulisan ti Sagada. Pinasingkadan ti PPOC ti panagkomitda kontra droga kabayatan ti panag-obserba iti idadait wenno International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Top 2 most wanted nga individuality probinsya na tiliw ichay tadyan. Crime rate bimaba iti 40 kan 3% bayat angin mato ti insidente ti puor ditoy Mountain Province. Taga Kasibo nagprotesta gapo iti kaso na ipila kontra kadagiti anti-mining defenders. Agpadang aging ginat tin Mamay Jay Bulinaw awan ti manamnama apan nakadadaol sigun iti Fivolks. Justice for Negros 19 Network na irugiya agsapsapulag iti pamilya iti panangsungbat. Kinaranggas iti eskwelaan mang pataod iti pakasuknaan iti Antiro a Pilipinas. Katantayo dapawan nagiti detalye dagiti damdamag. Madama sa celebraran ti munisipyo ti Sagada, ti may ka-60 kan talo nga founding anniversary itang aldaw, Hunyo 25. Babaan ti tema a Toast to Sagada, Honoring Service Celebrating Legacy. Naangay ti selebrasyon ni St. Mary School Gymnasium, ang nagtitipunan nagiti umili lokal nga opisyal, tapkan lokal nga opisyal, tapno mapadayawan ti pakasaritaan ken nagunudan ti munisipyo. Kas panang bigbig iti nasaong nga okasyon ay deklara ti Hunyo 25 kas special non-working day iti Sagada babaan iti Proclamation number 1254 ngayon ruar ti Malacanang na pirmaan iti Mayo 14, 2026. May paay dagiti frontline services ti gobyerno iti Municipal Plaza pakairamanan dagiti serbisyo ti NBI clearance, serbisyo ti PRC kan panagrehistro ti PSA PhilSys wenno National ID. Ti aktibidad ket pananglagip ti Hunyo 25, 1963 akas Foundation Day ti Sagada ken mangted ti pamadayaw kadagiti nagapuan tayo at ti panangidaulo ken dedikasyon da ket nakatulong anang porma ken nang bukal iti munisipyo.
Iti sa Balya Damag pinartang ti Sagada Municipal Police Station ti panagaregat na iti kinatalga ti komunidad ken pananglapad iti krimen babaan ti agsasarunong nga aktibidad iti pagadalan ken barangay ang nasangkat iti Hunyo 24. Binbisita dagiti kameng ti pulis karaman dagiti nasanay a kameng ti Barangay Peacekeeping Action Team when ijay St. Mary's School iti Barangay Patay no sa dinno kat nangisayang kat iti anti-bullying awareness campaign kan nangiwaras ta kadagiti informational materials kadagiti estudyante. Nangisayang kat pa iti Sagada MPS iti Oplan Tamboli iti Barangay Patay ken poblasyon. Inbingay dati crime prevention tips ken masa papigsaan dati relasyon ti pulisya ken komunidad babaan iti information drives ken food patrols. Kabayatan na nangisayang kat dagiti pulis iti nainget a night food patrol ken inspection dagiti business establishments tapno masigurado ti panakatungpal ti curfew ordinance ti munisipyo para kadagiti menor de edad. Iti nakasina a meeting dagiti opisyal ti police kata nakiko-ordinar kadagiti administrator ti St. Mary's School may papaniti na isingasing a memorandum of agreement para iti school year 2026 agingga 2027. Naipamaysa dagiti diskusyon kadagiti wagas ti seguridad ti campus karaman ti panakaipasdak ti CCTV, lecture iti pananglapod iti krimen, earthquake drills ken panangitandudo iti Unified 911 emergency hotline. Nangisayang kat party sa Sagada MPS iti Community Information Campaign, may iti crime prevention, anti-illegal drugs, enhanced comprehensive local integration program, ti gobyerno kana panagsagana iti Didigra, iti baot ti pangta ti severe tropical storm Francisco. Sigun kadagiti pulis sa panggap dagiti aktibidad may tandudo ti kinataga ti publiko, mapapigsa ti panagtinulong ti komunidad ken mataginayon ti talna ken urnos iti entiro ang munisipyo ti Sagada. Ken pinabarumat dagiti kameng ti Provincial Peace Order and Council ti panagkumita iti pananglaban iti illegal a droga ken panangitan dudu kadagiti drug-free communities babaan ti Pledge of Commitment nga inkarida bayat ti second quarter meeting ti Konseho iti Hunyo 24. Nabukal ti nasaong aktibidad iti panakarambak ti 2026 International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. May sa kampanya nga indadawuluan ti United Nations aming tandudo iti kaamuan kadagiti pagad iti legal a droga kan ti kinapatag ti kolektibo apan nagtignay maibusor iti panagabuso ken panaglako iti droga. No sa dinokat nangitampok iti shared responsibility dagiti ahensya ti gobyerno ken masutnan iti panakapapigsa ti panagreget kontra iti droga iti entiro a probinsya. Naangay iti panagikarida iti multipurpose hall iti Bonto kas pamatalged iti publiko iti determinasyon ti konseho at tumulong amang bangon kadagiti nataltalged ken awanan droga a komunidad. Inaristomot dagiti otoridad ti provincial top 2 most wanted nga individual by at the joint law enforcement operation ijay Tadjan iti Hunyo 23, 2026. Ti suspect a residente ijay Tadjan kata naaresto babaan ti bilig ti warrant of arrest gapu iti panaglapsing iti Section 11 ti Republic Act 9165 when the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. In rekomendar ti korte ti piyansa iti 250,000 ti operasyon ket indauluan ti Tadjan Municipal Police Station babaan iti suporta ti Mountain Province Police Provincial Office, Philippine Drug Enforcement Agency, Regional Intelligence Unit CAR Regional Mobile Force Battalion, kanti Criminal Investigation and Detection Group. Kinunadag ti opisyal ti pulisya at ti panakatiliw kat mangipaganitgat iti agtultuloy a kampanya kontra iti illegal droga kanti panagkumitag iti panakabagi iti lintag amang taginayon ti linak ken talna iti probinsya.
Binmabamati insidente ti krimen dito Mountain Province iti 43.4%, iti maikadwa quarter ti 2026 sigon iti Mountain Province Police Provincial Office. Manipod Marso 16 aging Hunyo 15 na i-record laang dagiti 30 a kaso binmaba manipod iti 50 ken 3 nga insidente iti napalabas a quarter. Sigung ni MPPPO Provincial Director Police Colonel Marcelo B. Polig, ti barlig kat inay kay record ti zero a krimen bayat adakal mo ti panagbabati sa dangaken bontok. Ti busaw ken natonin laeng ti nakay-record iti basit a panagngato. Inpadamag matagiti kapulisan ti agtultuloy a panakaypatungpal ti lintag babaan kadagiti operasyon kontra droga. Panakaresto dagiti wanted persons, panakakumpiskar dagiti illegal at tablaken panaglapad iti illegal a panagsugal. Kabayatan na padamag ti Bureau of Fire Protection ti nakaro panagnato dagiti insidente ti puor nga nakay-record iti 62 a kaso iti quarter wenno 226% anangato no idilig iti kapada a panawan iti napalabas atawan. Dagiti kang lunaan ang kaputi puor ket ember wenno alipato agricultural burning kan silulukat agilyaab manipod kadagiti bonfire ken panagpuor iti basura. Impasigurado mati Philippine Army ti panagtultuloy dagiti operasyon ti seguridad tapno mapagtalina ti kapya ken panagduras iti probinsya. Nagkaykaysama dagiti umili ti Kasibo, Nueva Vizcaya kadagiti environmental groups kan dadaulo ti simbaan iti protesta iti ruar dagiti lokal a korte tapno kondenaran dagiti kasot a naipila kontra kadagiti kameng ti komunidad a pumusbusor kadagiti mining exploration activities ti North Luzon Mining Corporation. Nainahig dagiti kaso iti barikada na ipasdak iti Enero tapno mapasardang ti aktibidad ti panagsukisok ako na dagiti umilian na at naituloy nga awan ti umno a konsultasyon ti komunidad. Dagiti sumangsangoy ti kaso kat na pakairmanan ti Bayombong ni Bayombong Bishop Jose Elmer Mangalinaw padi ti parokya kan dagiti environmental advocates. Kinuna dagiti supporters dagiti reklamo kat gandat amang patalna kadagiti kritiko iti proyekto ti panagminas isungaw awagan dati panakaikat dagiti darom ken panakakansela ti exploration permit ti kumpanya. Saan pa ang nagdesisyon ti korte iti petisyon amang ikalikagom iti panakaikat ti barikada. Duamat nga agsasaruno aging kinatitin mamay ti coastal waters ti Pulinaw iti agsapa ti Miyerkules, Hunyo 24, bayat nga agtultuloy ti panang monitor dagiti otoridad iti napalabas a seismic activity iti nasao a lugar. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology with FIVOLCS ket nakay-record ti magnitude 3.7 aging ginad iti agarup iti alas 8:20 iti agsapa sinarunuan ti magnitude 2.9 aging ginada kalpasan ti 8 a minuto. Pareho mat a tectonic ti nagtaudan dagiti aging ginad. Dagiti kaudyan aging ginad katin mamay ti bae ti agsasaruno aging ginad iti baybay at dati anaduktalan. Iti asidag ti Bulinaw no sa dino kat nakay-record ti FIVOLCS iti pinulpulo ang nakapoy aging ginad kadagiti napalabas alawas. Pakairamanan ti may sa grupo dagiti ginginad iti baybay ay nainay iti aktibidad iti asidag ti Manila Trench. Iti laksi ti kanayon na panagdayag kinuna ti FIVOLCS asahan na manamnama ang makadadaol dagiti napalabas aging ginad kan awan ti mapadpadasan nga aftershocks. Kinuna dagiti otoridad nagpultuloy ti panang monitor ti nasao a lugar bayat an napalagipan dagiti residente kadagiti komunidad iti baybay ngagtalin na edda nga alerto ken surutan da dagiti opisyal a balakad particular gapo iti lokasyon ti Pangasinan iti asidag dagiti aktibo nga offshore seismic zones.
Dagiti matmangitan tandudo iti kalbungan ti tao, estudyante ken kabagyan ti Negros 19, kata nangirugi iti Justice for Negros 19 Campaign Network, ijay University of the Philippines Diliman, iti Hunyo 24. Panggap ti network nga ituloy dagiti awag para iti hustisya kalpasan. Ti insidente iti April 19, ijay Toboso Negros Occidental, ang nakatayan ti 10 ken 9 at tao. Karaman kadagiti dagos akalikagom ti grupo ti panakaisubli ti bangkay ni Errol Wendell iti pamilyana kalpasan ang mapapati nga inruar dagiti otoridad ti kamali a bangkay wenno sa bali a bangkay. Kinunada iti pamilya da Alisa Alano, Maurin Santuyo, ken Errol Wendell nga indedikar dagiti anak da ti piyagda iti panagserbi kadagiti nakukurapay a komunidad ken umno ken karbenganda a maipaayan iti hustisya. Kinuna ni abogado nga Cristina Conti ti National Union of People's Lawyers a masapul a masuro ti panagsungbat kadagiti posible a panaglabsing iti karbengan ti tao ken international humanitarian law ang nainaig iti insidente. Nalpas ti programa, babaan ti Solidarity Statement a binasa ti napalabas a UP Diliman's University Student Council Chairperson Joaquin Banaflor. Anang pasingkad manen iti suporta, iti awag ti kampanya para iti hustisya. Kan ipakpakita mat dagiti naganaken education officials ti pakasuknanda iti kinatalga ti pagadalan kalpasan na makapapatay a pamaltog iti San Jose National High School ijay Tacloban City. Dawa nga estudyante a lalaki agtawan iti 14 ken 15 ti mapapati ang nagpaltog iti uneg ti pagadalan ang nakatayan ti 2 at tao ken nakasugatan ti dadumapay. Kinunay ti pulis maysa kadagiti suspect ti nangibagaan na bully daytoy. Ti insidente ket nang pabaro kadagiti awag amang papigsa kadagiti programa kontra bullying ken mang pasayaat iti suporta ti mental health kadagiti pagadalan. Ni report mo ti Iloilo ken Cavite dagiti napalabas a kaso ti kinaranggasag ti estudyante apakairamanan dagiti insidente ti panangraut ken stabbing apakairamanan dagiti menor de edad. Kinuna ti Alliance of Concerned Teachers sa ti trahedya ti Tacloban ket ipakita na dagiti naun-uneg nga issue ti sistema ti edukasyon. Pakairamanan ti kinakurang ti pagpagadalan iti manursuro ken guidance counselor ken limitado a seguridad ti pagadalan. Imbili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tinaan-anay nga investigasyon ti pamaltog. Idurduron mat dagiti grupo ti edukasyon ken manursuro ti gobyerno ang mangipay ti tulong kadagiti biktima ken mangala kadagiti napigpigsa nga addang tapno masigurado ti kinatalga dagiti agad atal iti antiro a pagilian. Para mat iti public service announcement dagiti kayat nga agrelax kat bisitaon tayo ti Igurut Wellness Center para iti traditional massage masarakan ijay Macbas Dagdag iti second floor ti building ni Mr. Lope Bosaing. Kat para iti booking when no reservation kat tawagan tayo ti numero nga 0920-301-3717 wano 09707-394413. Ken para iti kanayunan nga detalye ket kita ti Facebook page nga Igurut Wellness Center wano birukan tayo ni Miss Dupia. Ken may rugi mo ti programa ti radyo sagada nga DA Agri Servicio nga ipa ti DA Car intun umay nga July 8 iti oras ti 6:15 iti agsapa. Kat time check, kat eksakto nga 12:20 iti ang malam. Kat antabayanan tayo ti programa ni partner Rafi nga ag-agong isnan na radyo, isnan oras ni alauna. Kat ato'y dadagiti kankantamanan nga ipapaay ti radyo sagada para kadagiti